Saman those mane. Aru sai le bro tate. YouTube te. Diwan ase de help kura khan. Thik ase de. यीशु जैसा कोई नहीं, यीशु जैसा कोई नहीं, यीशु जैसा कोई नहीं, यीशु जैसा कोई पेंतेकोस्त के दिन समा Ahibo pare. So, ahibi, ahibi de. Age te ahibo pare de. Khushi ase de. Come on. अंधे देखते हैं, लंगड़े चलते हैं, लंगड़े चलते हैं। अंधे देखते हैं, लंगड़े चलते हैं। किसके नाम से? यीशु मसीह के नाम से, यीशु मसीह के नाम से लंगड़े चलते हैं। आत्मा मंदिर था, आत्मा मंदिर था, आत्मा मंदिर था, आत्मा मंदिर था। पेंतेकोस्त के दिन समा हालेलुया। प्रभु यीशु नाम में शांति, हालेलुया। प्रभु यीशु नाम में शांति, प्रभु यीशु नाम में शांति, प्रभु यीशु नाम में शांति, हालेलुया। উঠিব, মোৰ মানুহ উঠিব, মোৰ মানুহ উঠিব। জায়ন কে, জায়ন। চেহেৰা বদলি হ'ব। চেহেৰা বদলি হ'ব। চেহেৰা বদলি হ'ব। যিচু নাচাৰিব, যিচু নাচাৰিব, যিচু নাচাৰিব। পৃথিৱীৰ চব পাব্লিকে চাৰিলে, পৃথিৱীৰ চব পাব্লিক চাৰিলে বি, যিচু নাচাৰিব। যিচু নাচাৰিব। যিচু নাচাৰিব, যিচু নাচাৰিব। পৃথিৱীৰ চব পাব্লিক চাৰিলে বি, যিচু নাচাৰিব। বাবা বি আপনি কে চাৰি দিব। বাবা বি আপনি চাৰি। আমা বি আপনি কে চাৰি দিব। আমা বি আপনি চাৰি। পৃথিৱীৰ চব আপনি কে চাৰিলে বি। পৃথিৱীৰ চব আপনি চাৰিলে বি, যিচু নাচাৰিব। যিচু নাচাৰিব। বি আপনি চাৰি। ডিকন বি আপনি কে চাৰি দিব। ডিকন বি আপনি চাৰি দিব। পৃথিৱীৰ চব আপনি কে চাৰি দিব। পৃথিৱীৰ চব আপনি চাৰিলে বি, যিচু নাচাৰিব। যিচু নাচাৰিব। যিচু নাচাৰিব। যিচু নাচাৰিব। পৃথিৱীৰ চব আপনি চাৰিলে বি, যিচু নাচাৰিব। Number one te jabo, program te thaka ase na, Pastor James, tai ahi kena thakile tai la time te lobo pare. Praise the Lord. Sob prarthana kuribo, ami amen kuribo de. Praise ke dhanyabad di ase de, hallelujah. Father, we thank you in the mighty name of Jesus, hallelujah. Lord, we thank you. Words, I will believe, I wait for you, draw near again. Let your spirit make me new, and I will fall at your feet. I will fall at your feet, and I will worship you here. Dhanyabad. di ase, eneka moikhan ghor bhajan kuribole eneka healing crusade. Aru Isor laga program dangor thaka nimite, Isor laga morom thaka nimite ase. Moi bi eneka crusade para hi Isor ke jani pa ase. Moi toh Pandit laga jat ase, etu Barman laga. Hoile bi bimar hoi kena doctor khan bi moi ke mana kuri na thakise. Apnar toh 2016 December bi na punchibo, mori jabo. Eneka ghor te jai kena aram kuribi, eneka thakise. Hoile bi Isor eneka crusade ahi kena moi bi jai kena crusade te pray kuri dia. Eneka ama khan aru brother khan, pastor khan ahi kena moi ke dhuri kena kandi kandi kena tai khan pray kuri dise. Aru moi toh sarabi thakise, ekdom attack moi toh kha laga, hoile bi tai khan para pray kuri dia toh etu yat kuri na ghor te jai kena, aya, ekta manu, najina manu, kot kot para ahi kena moi ke dhuri kena, kandi kandi kena eneka suku pani ulai kena moi karne pray kuri dise. To moi jai kena aru bia jis te jaise koile toh tai laga suku pani kena toh eku bi kam nai. Etu karne moi Isor laga naam para change kuribo lage eneka hoina 2016 para change kurina aro aji 2021 hoise. Isor para moi ke lead kurina berai aro gao te bi sabi X-ray khan ki ki ulai kena CT scan khan kurina iman napari kena thaka bi ami khan pastor khan para pray kuri kena aji toh moi ekta bimar bi nai. Etu karne yate jiman jon ase sob bi Isor ke biswas kuribo lage aro yate pastor khan para aro ma'am, prayer ma'am khan para kineka pray kuri ase etu moikhan jani kena ghor te etu jai kena bi napahori kena, moi karne eneka pray kuri dia toh moi etu ke cholabo lage, etu ke waste nakuribo lage kena cholaise koile Isor laga mahima aro Isor laga healing toh tate pabo ena short para testimony kore. Thank you. Bishi khushi ase. Time nalobo. Isor laga reveal ki ase, etu apni khan ke koi dibo. Kan khuli kena, biswas kuri kena, aji Isor laga kotha huni kena, apni accept kurise koile to aji Isor apni ke heal kuribo. Isor laga kotha etu apni khan ke koi di ase, kunba pen thakile note kuri lobi. Asman aro jamin laga malik Jisu. Aji etu kuntu program di ase, tai laga kotha etu apni khan ke hunai di ase de. Ami khan bitor te juan chokra na chokri enika ekta ase de. Tai tu gao te khun nathaki kena ami khan bitor te ahi jaise. Doctor bi tai laga bemar dhoribo napari kena aste aste tai laga gao tu siki kena ami khan bitor te ahi ase ekjon. Etu one ase de. Two, ama ekta tu tai laga matha tu hoile kishim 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 kapra para bandi kena tai laga banda kapra tu hoile phelabo napari kena ami khan bitor te ahi ase. Etu para matha bikhai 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 kena etu last te etu bemar dhoribo naparibo enika laga ekta hobole ase de. Number three, bishi din te bishi biya khobor ahibole ase. Etu bishi dukh laga khobor ekta ahibole ase de. Etu koi ase. Christmas age hobo enika lagi ase de. Manu khan enjoy kura time te. Etu karne, etu tu tai khan ghor manu tu sapna biya biya pai kena ahi ase koa ase. Etu manu enjoy kura time te, Christmas year te manu eman khushi time te tai khan la ghor manu tu kandi thakibo enika laga hisab te ahi ase karne, aji Gospel Healing Crusade te aha khan mon khuli kena Jisu ke accept kurise koile to apna la burden to hoile safa hoi jabo. Ene ki hoi ase na enika sai kena jaise koile to Isor laga revelation kuntu dekhai ase, etu apni family te dukh pai jabo. Etu karne Isor laga kotha etu apni khan ke koi di ase. Thank you. Praise the Lord. Business kura manu bi time nai. Isor kam kura manu bi time nai. Alag alag field te sob bi nijor nijor busy hoi ase. Hujur hoi kena sam hoi ja toh bishi joldi sam hoi ja ase. Bible te likhia toh last te manu bishi aha jaha kuribo. Manu bishi busy hoi jabo. Manu time nathaka hoi jabo koa toh hosa bi, ami khan etu homoi toh punchi ase. Bible te etu likhi kena rakhi dise. Genesis te Isor para dunia kinika banaise, manu kinika banaise. Revelation te Isor tu etu dunia tu kinika, dunia laga kahani itihas tu kinika bon kuribo, kinika chapter tu humanity laga chapter tu kinika close kuribo, Isor para already likhi kena rakhi dise. Aji ki hoi ase, dunia hilai ase. Coronavirus ahi kena pura dunia lockdown kuri kena enika ketia bi noha laga situation moikhan la jiban te ahi ase. Etu piche te ki hobole ase? Kha lua laga, dukh pabole laga homoi tu ahibole ase. Bishi dukh hobole laga homoi tu ahi ase. Bible te likhi ase. Isor tu bishi joldi etu dunia laga chapter tu close kuribole ase de. Ami khan itya thaka tu Revelation chapter 7, 8 te thaki ase moikhan. Revelation tu chapter 21, 22 ase. Jodi moikhan chapter 8, 9 te ase koile tu, etu dunia te ami khan itya kiman chapter remaining ase Bible hisab te? Bishi komti time ase de. Biswasi manu khan, Isor tu hilai ase, gumai thaka manu ke uthai dibole karne hilai ase de. Kun manu khan uthi jabo, etu khan tu kismat bhal ase. Kun manu khan gumai thakibo, tahan karne nuksan laga din ahi jabole ase. Aji yate kiman manu aise, Isor tu apni ke uthai dibole karne apni ke yate ani ase de. Itya Isor laga revelation ki koi ase, ki hobole ase, Isor tu koi di ase. Bishi manu tu biswas nokore. Biswas nokora khan la jiban te etu hoi jai ase. Etu bosor te ekta family te, cho, Isor tu koi ase de, apni khan laga family tu joldi prarthana fasting kuri lobi. 3 din tu fasting kuri kena family protection kuribi. Kile dushman tu apni ghor te ghushibole ase. Acha, acha koise etu ama tu. Ek hapta piche te etu ama tu achanak bukhar hoi kena muri jaise, corona hoi kena. 3-4 months piche te jai kena tai la mota ke log paise. Apni la maiki muri ja tu, tai tu kiba apni ke koise na koa nai, prarthana kuribole koa nai, koise mota tu. Cho. Isor tu hunai dise hoile bi tai koa nai. Isor para ki koi ase enika bishi family te 2019-20 te Isor ki hobo koise bishi hoi kena ahi jaise de. Aji ki koi dia ase Isor para? Etu ami khan jodi aji mon ghurai kena ami khan Jisu laga osor te ahile, Jisu ami ke morom kuri dibi koi kena Isor age te humble kuri kena ahile, Isor para etu hatai dibo. Hatai dibole karne hi Isor para etu revelation dia ase to. Apni ke harai dibole, apni ke morai dibole Isor laga plan nai. Isor laga plan to apni ke life dibole, apni ke blessing dibole, apni ke uthai dibole. Etu hi Isor laga will ase de. Isor laga ichha ase. Isor tu healing God ase tai. Tai tu blessing kura laga Isor ase. Curse dia laga Isor nohoi. Morai dia laga Isor nohoi. Tai tu jivan dia laga Isor ase. Jisu tu jivan dia laga Isor ase de. Aro tai laga desire tu ki ase? Tai la will tu ki ase? Ami khan prosper hobo lage. Ami khan ke uthai dibole, bhal jivan mohan ke dibole, good health mohan ke dibole, long life mohan ke dibole, etu Isor laga ichha ase. Aji ami khan bi Isor laga ichha logote ami khan agree kuribo. Isor laga ichha logote ami khan mili jabo aji. Titya hoile blessing pai kena jabo de. Praise the Lord. Hallelujah. Jor para ekbar tali bajai kena dibo, Isor ke dhanyabad dibo. Ami khan Bible te Matthew 28 te mohan purile tu Great Commission mohan jane. Jisu para koise, "Jabi pura dunia te moi laga good news tu hunai dibi. Sob prithibi te hunai dibi." Aji tu Great Commission tu mani kena aji mohan yate ahi ase de. Aro mohan yate aha tu mohan kiba pare, mohan alag ase etu karne nohoi. Hoile mohan Isor laga message loi kena ahi ase. Good news laga message. Good news receive kurise koile ki hoi jai? Hoile bi good news reject kurise koile, etu tu bad news hoi jabo, hoi na nohoi? Isor laga morom reject kurile, ami khan karne ki hoi jabo? Etu tu tita hoi jabo de. Aji mohan Isor laga morom tu receive kuribo lage. Mon khuli kena aji ami khan receive kuribo lagi ase. Isor para dunia hilai ase koa tu Daily manu mori ase to. Ek din te 4,13,000 manu jonom hoi ase de. According to experts, every day 4,13,000 people are born. Every day. And 1,58,686 people die every day. That means ki ase, 1 ghonta te, that means in 1 hour, 6,611 people die every hour. Ami khan yate program start kurise 5 para 6 baji bhitor te. By the time we finish this program, 2 ghonta bhitor te, more than 12,000 people would have left this planet. Just imagine, 1 minute te kiman manu muri ase? 110 manu muri ase 1 minute te. Every second duita manu muri ase dunia te. Mohan itu jaga chari kena ja homoi te, more than 12,000 people would have gone to eternity. Every minute matters. Every minute, every second important ase de. Kile one stroke of a second, two people are dying. Duita manu muri ase. That's why every minute is important. Gospel tu mohan preach kuribo lagi ase. Jabo lagi ase mohan. Kobo lagi ase. Kile Great Commission itu gospel tu kobole karne Isor pra mohan ke matise. Jani kena bohi jabole karne mohan ke matia nohoi. Hoile bi itu good news tu mohan preach kuribo lage. Good news tu lukai kena rakhile good news nohoi. Good news tu ketia mohan preach kure, itu good news ase de. Jodi mohan jani kena ekta jaga te bohi ase koile to, Jisu pra kowa tu go and preach koise to. Church khan tu jodi bohi jaise koile to, you are in the wrong place. You are in the wrong church. If you are simply sitting, bohi kena apni jaga te bohi thaki kena pray kuri ase koile to, itu to you are in the wrong place. You are in the wrong church. Jisu pra commission kura to, jabi, go and preach. Ami khan sob manu bi jabo lagi ase. Everyone should be involved. Every believer to involve hobo lage ami khan soul winning te. Kile every minute te iman manu Jisu najani kena norok jai ase to. Out of 1,58,686 people that die every day, many of them, most of them are going to hell. Bishi wala tu norok jai ase. Kile? Kile? They don't know Christ. Tan Jisu laga morom jana nai. Urgent ase de. Ami khan itu joldi Isor laga kam tu kuribo lagi ase. Kile Isor tu tai laga program tu, itu dunia laga chapter tu close kuribole ase de. Harvest kura nishina etia na. Itu karne aji ami khan kiman jon aise, ami khan bi ekbar bhabna kuri sabo lagi ase. Ekjon ma, Isor pra tai ke koise, jai kena pray kuri dibi. Ekta ghor te, Isor laga atma pra tai ke inspire kuri ase. Jai kena utu ghor te pray kuribi koise. Tai najabo neki, kali jabo neki bhabna kurise de. Hoile bi Isor atma tai ke koise, jabi, jabi. Last te tai jabole mon nai hoile bi jaise. Jai kena dorja te knock kurise. Khula nai. Knock kuri ase, nokhule. Hoile bi aro knock kuri ase tai. Bishi deri knock kura piche te etu bitor pra ekta ama tu ulaise, dorja khulise. Ki hoise koise, moi pray kuribole aise koise. Isor pra koise, apni la ghor te pray kuribole. Etu karne moi ahi ase koise. To bitor te ekta ama thaka tu kandi jaise. To etu evangelist ki kobo etu? Tai pra hudise, kile apni kandi ase? Aya, apni knock kura time te moi tu bathroom te hang kuribole thakise to. Ami life te bishi desperate ho pra, ami la life te bishi dukh thaki ja pra, ami burden tu lobo na pari kena, ami nijor ke hang kuribole bathroom te moi rope dali kena ready kuri thakisile. Apni knock kurise. Moi bhabna kurise, ekta duita knock kuri kena jai jabo. Etu piche te moi hang kuribo. Hoile bi apni tu najai. Apni knock kuri thaka pra moi khuli ase. Praise the Lord. Every minute is precious. 1 minute late hoile bi kunba atma tu norok jai ase to. Na? 1 minute late hoile bi mohan, we will miss eternity if we are late by even 1 minute. Jodi 1 minute bi deri hoi kena Isor logote ahile, atma harabole chance ase ami khan bi. Atma bachibole aji ase, itia ase. Kali nohoi. Ami khan bishi ula tu kali laga din rukhi ase. Hoile bi salvation laga homoi tu itia ase. It's now, it's today, not tomorrow. Ami khan aji kiman jon yate aise? Aji mohan Isor logote hosa hoi kena ahibo lagi ase. Bishi sal age te moi Isor najana homoi te, moi pap rasta te thakia homoi te, ami laga atma tu norok te bohi thaka Isor ami ke dekhaise. Norok bitor te oval shape, anda laga shape bitor te bohi kena tate bishi manu kandi kena, jui juli kena, ami bi tate bohi thakise. Ami laga mon te bishi bhoi aise. Kile bishi manu jui para juli ase, ami bi tate bohi ase. Ami bishi mon dukh, ami la atma dikhi kena. Itu homoi te ketia moi upor te saise, moi pray kuri kena, ekta chenda light ahi jaise heaven pra, itu chenda. Chenda te light gusi kena moi ketia light ke dikhise, ekta hat iman ekla, khali iman itu wrist, itu wrist pra iphale iman hat ekta enka aise. Ami itu hat dhora homoi te, ami ke itu hat pra tani kena itu chenda pra olai dise de. Praise the Lord. Itu hat tu Jisu Krista laga hat thakise de. Aji utu hat juntu moi ke ulai dise, itu hat aji apni phale Isor tu dia ase de. Tai apni ke tai la hat dia ase, apni itu dhoribo lage de. Tai di thakile bi apni dhora nai koile, apni ke kina safe hobo? Aji rati itu hat ke mohan dhoribo lagi ase. Itu Jisu laga hat ase de. Aji itu hat pra jodi apni bimar laga jaga te giri kena ase koile, itu hat ke dhori lobi. Apni la bimar laga bisna pra Isor uthai dibo. Pap laga gadda te giri kena ase koile, itu hat ke dhori lobi. Isor najani kena pap laga rasta te jai ase koile, itu hat ke dhori lobi. Dukh pai thaki ase koile, aji itu hat ke dhori lobi. Itu hat pra apni ke uthai dibo de. Praise the Lord. Hallelujah. Jor pra tali bajai kena ekbar Isor ke dhanyabad dibo de. To sob manu karne ase. Jisu Krista la gospel to Hindu manu karne bi ase, Muslim karne bi ase, Naga manu, plain manu, for every tribe, every race, every tongue, ki ki jat bacha hobole dibi, sob karne ase etu Jisu Krista laga gospel to. Aro kun manu biswas kure, etu gospel tu kam kure de. Ami khan gospel ke biswas kurise koile, first thing, Isor mohan la life change kuri de. Notun jivan mohan ke diye. Gospel huni kena bi life change hua nai koile, you have not heard the right gospel. Nohoile bi you have rejected the gospel. Na? Gospel tu huni ase, hoile bi itya bi apni life change hua nai. Gospel tu huni ase, healing pa nai. Gospel tu huni ase, hoile bi itya bi pap te thaki ase. That means apni gospel ke reject kurise to. Gospel ke loa nai to, receive kura nai to apni. Hoile bi aji rati, you can change that. Tonight you can humble yourself, you can receive God's forgiveness. Isor laga grace, Isor laga morom to aji rati mohan receive kuribo pare. Kiman bar resist kuri kena Isor bola mohan. Isor pra apni la dorja te bohi kena knock kuri ase hoile apni kiman resist kuri dise. Aji rati Isor ke resist nokuribi. Jisu ke swikar kuribi. Accept kuri lobi aji apni. Enika hoise koile aji rati kiba apni laga jivan te dangor kam kuribo de. Isor pra manu ke bachabole karne sabi. Dunia bana time te iman easy pra banai dise tai. Oh, let there be light, let there be heavens, let there be sea. Star, moon, sob koi dise. Tai ki koise to hoi jaise. Hoile bi ki manu ke salvation dibole karne to it cost him everything. Tai laga jan di kena ami khan ke salvation dise de. Salvation to bishi dangor gift ase de. Salvation kowa to it cost God everything. Etu creation tu iman easy pra banaise tu tai. He just spoke and it came into existence. Hoile bi salvation tu tai bi ine dibo para nai de. Tai laga jan di kena hi mohan ke salvation dise de. Etu salvation tu free ase de. Aji rati etu salvation loi kena jabo pare mohan. Etu salvation tu ki ase? Mora piche te pabo neki? Etu nohoi. Salvation tu etu dunia te start hoi. Kinika apni bhabna kuribo? Etu ki koi ase? Salvation tu duita process ase de. Etu dunia te pra shuru hoi jai salvation tu. Ketia apni salvation ke receive kuribo, Jisu ke receive kuribo, salvation tu manu ase. Salvation tu Jisu ase. Ketia apni Jisu ke receive kuribo, apni takot pai jabo de. Etu dunia te pap upor te jitibole apni takot pai jabo. Jisu ke najana time te pap pra apni ke cholai thakibo. Pap pra apni ke biya biya kam kuribole dibo, biya kotha kobole dibo, biya rasta te jabole dibo. Hoile bi ketia apni salvation receive kuribo, you will have power over sin. You will have the power to resist. sin. Pap tu rukhabole apni takot pai jabo de. You will be able to defeat sin. Itu dunia te hi apni pap ke harabole para shuru hoi jabo. Itu sign to salvation apni la jivan te ahi jaise de. Itya bi apni pap pap kuri thaki ase koile, itya bi if you are still a slave of sin, salvation to apni receive hua nai de. If sin has dominion over you, pap pura apni ke cholai ase koile to, Isor laga salvation apni receive kura nai. Kile, kitia mohan Isor laga salvation receive kure, mohan takot pai jai de. Tate pura apni jani jai, Isor moi laga jivan te salvation to ahi jaise. Jisu Krista moi la jivan la malik hoi jaise. Tate pura first sign to apni pabo. Secondly, mora piche te we are safe from the hellfire. Mora piche te norok te najabo mohan. Praise the Lord. No mora age te pap upor te jitibo, mora piche te apni norok te najabo. Praise the Lord. Kiman manu pap upor te jitibo pare ase? Sabo nalaga tu sai ase, nokobole laga tu koi ase, na kuribole laga tu kuri ase. That means apni tu pap laga slave ase to. Hoile bi jodi apni nokobole la noko hoi jai ase, na kuribole laga nokora hoi jai ase, na khabole laga tu na kha hoi jai ase, that means apni pap upor te jiti ase. Holy Spirit apni la jivan te kam kuri ase. Jisu laga takot, Jisu laga life apni la jivan te ase. Praise the Lord. Aji kiman manu salvation loi kena jabole mon ase? Kunba manu tu bhabna kuro, "Oh, moi church te, moi la membership ase, moi 10 tithes dhale, every Sunday I go to church, I pay my tithes, I have my membership in the church, that's why I'm a Christian." No. Membership thakibo pare, tithes dhali ase hobola, apni every Sunday attend kuri ase hobola, hoile bi apni bhitor te Isor logote connection, life logote connection hua nai koile, apni salvation pa nai de. Jisu laga jivan apni la jivan te nai de. Ek din heaven te jai kena, "Are, book of life te moi la naam nai to. Dunia te to register te, church register te moi la naam thakisile, hoile heaven te nai to." Bishi sorom khala din ahibo. Itu dunia para, nobody is born a Christian. Kun manu bi Christian hoi kena jonom nohoi. Moi laga baba Christian ase, ama Christian ase, moi bi Christian hoise, nai. To become a Christian, every person must make a conscious decision to follow Christ. Every person, whether you are born in a Christian family, whether you have the membership in the church or not, every person must make a decision. Apuni ekjon ekjon ami khan decision lobo lagibo. Jisu, aji para moi laga jivan apni ke di ase. Moi apni laga hoise de. Pap ami la jivan te kam kuribole nidibo. Apni la atma ami la bhitor te bohibi. Ami ke rasta dikhabi. Ami apni la kotha manibo. Praise the Lord. Itu, that's the beginning of new life. Naya jivan te itu ase to. Isor ke jane koi khushi khushi kure, manu la kotha namane, manu ke bi maaf kuribo napare. To itu kinika laga ase? Itu to nijor ke dhoka dia ase to. Oh, 1986 te revival te moi forgiveness of sin paise enika koi. Hoile bi 2021 te tai la neighbor ke maaf kuribo napare. Itu nijor ke thokai ase nohoi. Isor logote forgiveness paile to, you can also forgive others. Because you cannot give others what you don't have. Apni Isor logo para forgiveness tu loa nai koile, how can we forgive our brothers? First, forgiveness tu receive kuribo lage to. God's forgiveness is free. Free ase Isor laga forgiveness tu. Biswas para itu receive kuri lobo lage mohan. Itu piche te mohan bi manu ke maaf kuribo paribo de. Hallelujah. Praise the Lord. Kiman manu jinda ase, yate ekbar hath tali bajai dibi to. Iman boring, boring pra kotha koi ase moi. Ha? Manu mora jaga te bohi ase naki apni khan? Bishi mon dukh pra boha nishina dikhi ase. Moi tu gali kora nai de apni khan ke de. Praise the Lord. Ami khan blessing loi kena jabo lage aji. Itu dunia te mohan Christian manu aji to bishi to Christian ula ase de. Sob, I think 99% yate ekta duita unbelievers thakibo pare. Hoile bi maximum mohan Christian manu ase de. Poisa laga piche te jai ase mohan. Dunia laga pleasure, dunia laga khushi, dunia laga naam, ijjat upor te mohan la focus tu rakhi kena polai ase. Hoile bi asol jivan tu, true life is not found in the money, in the wealth. It's not in having many possession. Bishi dhon ase, bishi ghor mati ase, bank balance ase, ami la gari dangor dangor cholai ase. Dunia te manu moi ke respect kure. Salvation tu tate nai de. Salvation tu Jisu logote ase de. Life tu Jisu logote he ase de. Bible te ki koise mohan? Bible te mohan Jeremiah Jeremiah chapter 9 verse 23 para, "This is what the Lord says, let not the wise man boast of his wisdom, or the strong man boast of his strength, or the rich man boast of his riches. But let him who boasts, boast about this, that he knows and understands me, that I am the Lord who exercises kindness, justice, and the righteousness on earth. For in this I delight, declares the Lord." Kon manu khan dhon te phutani kuri ase, nokuribi. Kon bi dhon ase koina phutani nokuribi. Kon bi takot ase koina phutani nokuribi. Kon bi jane koina phutani nokuribi. Hoile bi phutani kuribo mon hoise koile, moi ke jane koi kena hi apni khan phutani kuribi. Praise the Lord. Itu ase de. Jisu ke jani lua do Isor para bi confidence mohan ke diye de. Ki ki situation ahile bi ami khan bhoi nohobo de. Isor ami khan logote thakile ki ki situation khan bi mohan face kuribo pare de. Hoile bi Isor ami logote thaka nai koile dukh laga din ahile bhoi la din ahi jabo de. Bhoi laga din ami khan ke log kuribo de. Bible te Acts chapter 4 verse 12 te Isor para khali ekta naam di kena ase heaven laga under te. There is only one name given under heaven whereby men should be saved. Ekta naam di kena ase sorgo niche te, prithibi upor te, ami khan ke mukti dibole. Etu tu Jisu Krista ase. Aru ekta bi dusra rasta nai. Aji rati kiman manu yate dur para bi huni ase dukan khan te. Apni Christian nohoi pare, hoile bi etu Jisu Krista la gospel tu sob manu karne bi kam kure, jodi apni biswas kurile. It works for everyone if you believe. Ekta manu mudu khai kena crusade te ahishe. Kuhuboto te ami khan 2019 te crusade kurishe. Mudu khai kena ekjon manu ahishe crusade te. Bimar manu, stroke hoi kena lengra ahishe tai. Pura mudu gundai ase. Healing pray kuribo koisile, tai bi ahishe. Ami khan biswas kura nai etu manu healing hobo koina. Kile mudu khai kena ase. Hoile bi Isor to alag ase to. Etu mudu khai kena aha manu healing pai jaise. Khekiho bosti na ki la ase de ami porse. Kuhuboto te etu manu itya bi healing hoi kena ase. Ja hapta te ami khan jaise hudise. Etu manu healing hua tu kinika ase? Bhal hoise koise, tai itya bi bhal hi ase. Stroke hoi kena theng tu sida kuribo napare tai. Ami khan tu manu laga bhabna hisab te mudu kha manu ke kinika Isor healing kuribo? Hoile mudu khaile bi tai biswas kura karne Isor tu tai ke heal kuri dise to. Aji rati kunba mudu kha manu ase de, drugs kha manu ase de, murder kura manu ase de, papi manu kunba ase aji ami khan la bich te. Apni bhabna kuribo ami karne hope nai. Hoile moi kobole mon thaka tu, Jisu Krista laga gospel tu apni karne bi ase de. Apni ke bi change kuribo pare de. Apni ke bi bhal kuri dibo pare. Takot ase gospel de. Gospel tu mohan ketia biswas kure, takot ase de. Kiman gospel tu huni kena manu bhal kuri di ase. Rasta khuli di ase Isor pra. Ami khan pra ki paribo? Ami khan tu eku power nai. Ami khan eku special manu nohoi. Ami khan logot eku nai. Ordinary man ase mohan apni nishina. Hoile kuntu message mohan la mukh pra declare kuri di ase, itu message te takot ase de. Jodi itu message ke apni loi kena apni la mon te loi loise koile aji rati apni healing hoi kena jabo de. Rasta khulibo de. Muribole ase kowa tu nomuribo de. Harabole ase kowa tu naharabo de. Itu message ke apni biswas kuri kena apni la mon te itu loi loise koile aji rati apni change hoi kena jabo. Pap upor te jitibo. Kiman bar hunibo lagibo good news tu apni? Apni la life change hobole karne, apni la prarthana answer hobole karne, kiman bar apni gospel tu hunibo lagi ase? Ek bar hi kafi ase de. Bishi bar hunise hua nai, aji rati tu huni kena biswas kuri lobi. Ami khan Chumu te crusade kuri ase, brother Aloto, worship leader. Bishi arrangement kurise, NAP khan aise, police gari khan pra Kua te pani nai. Truck pra pani ani kena kua te dhali dise. Kitia bi nokura laga. Kua te toh pani ulai toh. Hoile bi chumu te pani thaka nai. NEP khan pra pani tok bi dhali kena crusade toh organize kurise. Chair, tent khan sob announce kuri kena manu ahi ase. Hoile bi badal tu kala hoi jaise, cloud tu pura dark hoi jaise. Ami khan bi bishi mon dukh lagise. Isor, pani ahile tu kinika mohan crusade kuribo? Iman mehnat kurise ami khan. Apni la manu tu gospel nohuli kena jabo to. Miracle kuri dibi koi kena ami khan hath uthai kena pray kurise. Sob kala hoi kena pani girise hoile bi ami khan kote bohise, itu round circle hoi kena sunlight chumu te marise de. Photo khichibo para nai moi to. Brother Alo to khichise na nai itu time te. Tai la mobile bi camera thaka nai hobola itu time te. Hoile bi miracle manu khan dikhise de. Padam Pukhuri te ami khan crusade kuri ase 2017 te. Inika crusade kuran te pani kala hoi kena tufan ahibole shuru hoi jaise. Oh, Isor rukhai dibi na pray kurise sob manu. Hoile bi pani tu, hawa tu kala hoi kena mari ase. Ami khan sob pray kurise, moi bi ekta pray kurise. Isor, apni la gospel tu rukhabo nidibi. Pray kurise. Pani ke kotha koise de moi. Oh, rain, pani, olop rukhi dibi. Moi jun milai kena Isor kam kuribo. Apni 1 ghonta rukhi dibi. Nahibi kowa to nohoi. Kile farmer khan bi bishi pray kuri ase. Ami nahibi kobo, tahan nahibi kobo to Isor bi kun la kotha manibo. Hoile bi olop rukhi dibi. Rain, olop rukhi dibi. 1 hour, after 1 hour apni ahibi. 1 ghonta de gospel to koi lobo. Sob pray kurise, moi bi etu pray kurise. Aru moi bi najane de. Hoile pani tu naha hoi jaise. Aru mic loi kena preaching kuri ase moi tu. Kuri, kuri, kuri kena achanak barish ahi kena pura pani. Time saisile thik 1 hour. 1 ghonta te ahi jaise tai. Ami la mon te bhabna kurise, "Oh, 2 ghonta koile bhal thakisile. Etu muk prai ghontai koi dise." Isor laga gospel to nature khan bi ami khan la saath de to. Etu nature na hawa pani na. Isor la kam tu ami khan hosa mon pra kurile nature tok bi ami khan ke modot kure de. Praise the Lord. Hallelujah. Aji rati kunba kiba dukh ase? Bible te healing kura tu bishi dikhi loise. Apostle Paul khan, Peter khan healing kura. Ajikali kile na dikhe ami khan? Ami khan biswas nai to. Ami khan dusra jaga jaile kile iman Isor tu healing kuri ase? Naokhuti te, Arunachal te, Assam te kile manu healing hoi ase? Kile Nagaland te healing nohoi? Ami khan Naga manu jani kena biswas nokore to. Arunachal te, oh, Isor pra koi ase, sob manu kan benga manu joldi prarthana kuribi. Kan te hath dhali kena pray kuribi. Kitia kan te hath dhali kena pray kurise, sat jon, aat jon kan benga manu, or instantly kan benga manu, sat jon, aat jon manu, pak Isor pra kan khuli dise. Isor laga miracle hobole time nalage de. Easy ase de. Lobo janile Isor laga miracle tu bishi easy ase. Ami khan lobo najana pra bishi 40 days fasting kurile bi hua nai. Utu maya, itu crusade te kun fasting kurise 40 days? Kun bi fasting loa nai, ahise, huni kena biswas kurise, Isor pra kan khuli dise. Itu maiki ke ekta ekjon ke hudise, "Kinika hoise?" Koisile, "Moi la kan pra pok hala kuri kena ekta ulai jaise," koise. Itu Saitan laga atma ase to, deaf spirit ulai jaise to. Praise the Lord. Hallelujah. Kotha kobo napara manu, oh, kotha kobo pari jaise. Lengra manu, paralyzed manu bhal hoi jaise. Achanak, achanak. Eku preparation nai tai khan. Bazar te bera time te ekjon manu kotha kobo napare, rail gate te, flyover niche te, train lik te mohan enika program kuri ase. Ekta manu maika loi kena tai bi huni ase, plain manu. Tai kotha kobo napare hobola. Huni thakise. Aji Jisu laga naam te kun ki mangibo, biswas kuribi, pabo. Pray kurise. Itu manu, "Oh, moi kotha kobo parise," koise. "Thik ase, koi sabi to." Tai laga mukh pra first kotha ki ulai jane? Jisu. Achanak pra tai marketing jai thakise hobola. Eku appointment bi thaka nai. Suddenly, achanak Jisu ke log paise. Itu jaga te Isor answer dise de. Apni la answer kile iman deri lagi ase? Kile apni la problem tu solve nohoi? Kile apni bimar tu bhal hua nai? Kile apni la rasta tu khula nai? Biswas kura nai to. Isor laga kotha seriously loa nai to apni. Aji rati hosa pra Jisu age te ahibi to. Itu jaga te apni miracle loi kena jabo de. Kile, Jisu tu jinda Isor ase. He tai miracle kura laga Isor ase. Second Chronicles chapter 16 verse 9 te ki koise? "For the eyes of the Lord run to and fro throughout the whole world to show himself strong on behalf of those whose hearts are loyal to him." Isor laga chuku tu dunia bhor berai thake koi ase. Kun manu khan biswas ase, kun manu khan taike akha kure, hope kure, itu khan ke modot kuribole karne Isor laga chuku tu berai thake koi ase. Aji rati bi na Isor laga chuku tu berai ase de. Oh, kun moi la modot lage, kun healing lage, kun blessing lage, kun ki lage, moi modot kuri dibo. Isor laga chuku tu berai ase de ami khan la bich te. Apni ready ase na nai lobole? Isor tu moka bisari ase. God is looking for opportunity to perform miracle in your lives. Are you ready? Is your heart ready to receive the miracle? Isor pra bon kuri kena rakha nohoi de. Ami khan pra bon kuri kena ase de. Bishi manu bhabna kure, "Isor, healing kuri dibi, rasta khuli dibi." Isor tu khuli kena rakhi ase to. 2000 years back, when Jesus died on the cross, the gates of heaven has remained open even till today. Our hearts, the door of our hearts need to be opened. Apni la mon laga dorja khulibo lagi ase. Heaven tu bon hua nai. 24/7. Any time of the day, night, heaven la gate tu open ase de. 12 baji te mangile bi Isor answer dibo. Itya mangile bi dibo. Bathroom te pray kurile bi Isor answer dibo. Isor tu always ready. Ready ase tai. Aro tai moka bisarai ase. Kile tai laga nature tu healing laga nature ase tai. Tai tu giving laga nature ase. Tai laga adat. God's nature is to heal. His nature is to bless. Tai laga nature ase to, tai laga adat ase to etu. God wants to heal. God wants to bless. Itu pra Isor tu opportunity bisari ase. Kote moi ke lage? Kote moi kam kuribo paribo? Moka bisari ase to. Hoile bi ami khan hi dunia laga chinta bishi kure. Isor phale mon noghorai. Dunia phale bishi doubt kure mohan. Jisu itu dunia te thaka time te ketia bi Jisu tu ekta jaga te boha nai. Jesus was never in one place. He was always on the move, looking for people who needed his help. Na? Gospel te sabi to, Jisu tu ekta jaga te boha nai to. Tai hudai jaga jaga, colony colony, bosti te kun bimar ase, kun tai la modot lage, kun teaching lage, kun counseling lage, kun prarthana lage, kun healing lage, itu khan ke bisari thake. Jisu tu itya bi bisari ase de. Tai tu lukai kena boha nohoi. Tai apni ke bisari ase. Apni ready ase na nai? Isor la manu khan, are you ready to receive your miracle tonight? Jisu ke receive kuribole mon ase na nai? Jisu ke receive kurile aji, if you receive the healer in your life, there is no need for healing. Apni healing bisaribole kam nai. When the healer lives in you, there is no need to seek healing. Automatically, Isor la healing to apni la jiban te flow hobo to. Jisu ke receive kuribo lagi ase. Healing ke nibisaribi. Blessing ke nibisaribi. Jisu ke bisaribi. Kile? Jisu tu healer ase. Jisu tu wisdom ase. Jisu tu gyan ase. Jisu tu dhon ase de. Jisu ke paile sob paise de. Praise the Lord. Hallelujah. Aji kiman manu apni la jiban te answer lage? Apni bimar nai hobo lagile bi kiba apni la life te struggle ekta ase. Spiritual hobo pare, psychological hobo pare, family problem hobo pare, addiction hobo pare, spiritually kiba ekta apni dukh pai thakibo pare, nohole apni bimar bi thakibo pare, apni la life te kiba ekta rasta bon hoi kena ase. Dukh ase, burden ase, aji moi answer lage. Kiman jon ase aji rati ekbar hat dekhai dibo apni laga. Can I see your hands, please? Thank you, thank you. Ami khan dunia te sob pra dhon manu tu Elon Musk na? Nearly 300 billion. Tai laga itya 300 billion punchibole ase. Aji morning Google te ekbar saisile, 300 billion tu kiman ase? It's a huge amount. Elon Musk, tai bi bishi problem te ase. Kile? Isor nai to. Poisa para manu laga solution kuribo parile to, Jeff Bezos, Elon Musk, Bill Gates, itu khan to, they will live a very comfortable life. Hoile bi, tai khan bi sob bi dukh te ase. Problem ase. Life te satisfy nai. Life to emptiness ase. Kile? Jisu ekla hi jivan shanti khushi mohan ke dibo pare de. Praise the Lord. Hallelujah. Aji Isor tu miracle kuribole ase apni la jivan te de. Kiman manu ready ase aji? Apni Isor logote mangibi. Mangibi, bol kuri kena mangibi, "Isor, moi apni lagi te ahi ase. Moi laga life tu, moi laga rasta tu khuli dibi, Isor. Moi apni lagi te ahi ase. Moi biswas kuri ase, Jisu. Aji para moi la jivan aru bi moi apni ke dedicate kuri ase. Apni la forgiveness tu moi receive kuri ase." Isor para dishe mohan ke. Hoile bi moi jai kena lobo lage na etu ke. Hoi na nohoi? Isor para mohan ke forgiveness di ase. Apni by faith step kuri kena receive kuribi na etu ke. Loi lobi na Isor, accept. Oh Jisu, thank you. Moi accept kuri ase. Moi iman papi manu hoile bi apni moi ke morom kuri dia karne moi apni ke dhanyabad di ase. I receive your forgiveness, Lord. Aji para give me a new life. Notun jivan dibi. Cho, itu kurise koile Isor apni la jivan te ahibo de. Praise the Lord. Biswas kuribo lagi ase aji rati mohan. Sob manu ekbar nijor jaga te khara kuribo. Isor agete confess kuribo de. Let's confess our sins. Isor agete apni ki pap galti kure, Isor ke maaf mangibo ami khan etia. Let's pray the prayer of confession. Apni laga pap tu Isor laga agete confess kuri dibi. Aru Jisu laga forgiveness receive kuri lobi. Receive kuribi by faith. By faith. Receive it. Receive it. Isor laga atma apni ke chubo. Isor laga atma para apni ke fill kuri dibo de. Hallelujah. Praise the Lord. Apni Isor ke apni la pap galti confess kuribo. Confess it. Confess it. Apni la pap, Saitan, apni la pap lukai kena thaka Saitan. Ulai jabi. Jawan manu ke thukai thaka Saitan. Bebhichar laga Saitan. Mutu laga, drugs laga, addiction laga, ulta pulta kura laga Saitan laga atma. Ulai jabi, ulai jabi, ulai jabi. Hallelujah. Ulai jabi, ulai jabi, ulai jabi, ulai jabi. Saitan, ulai jabi. Saitan laga atma. Ulai jabi, ulai jabi, ulai jabi. Hallelujah. Isor ke maaf mangibo ami khan etia. Let's pray the prayer of confession. Apni laga pap tu Isor laga agete confess kuri dibi. Aru Jisu laga forgiveness receive kuri lobi. Receive kuribi by faith. Confess it, confess it. Apni laga pap, Saitan, apni laga lukai kena thaka Saitan. Ulai jabi. Jawan manu ke thukai thaka Saitan. Bebhichar laga Saitan. Mutu laga, drugs laga, addiction laga, ulta pulta kura laga Saitan laga atma. Ulai jabi, ulai jabi, ulai jabi. Hallelujah. Ulai jabi, ulai jabi, ulai jabi. Out, out, out. In the mighty name of Jesus. Every demonic spirit, every spirit, every forces of darkness, I rebuke you in the mighty name of Jesus. Out, out, out. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jisu naam pra. Khedai di ase, khedai di ase. Oh, hallelujah. Praise God, praise God. Hallelujah. Isor atma apni ke chui ase de. Oh, bemar bhal kuri di ase de. Kunba laga body pra bemar ulai jai ase. Bhal pra prarthana kuribi. Bhal pra prarthana kuribi. Kile Jisu laga pavitra atma apni upor te ahi ase. Apni ke ulta pulta kuribole dia hoba. Hallelujah. Praise the Lord. Isor bhal kuri di ase de. Apni laga bemar jaga te hath rakhi kena bi ase. Kun kun bemar ase? Kun kun bemar ase? Ekbar apnar bodon kote bemar ase? Apni laga bemar jaga te hath. Hallelujah, hallelujah. Isor logote repent kuribi. Kun manu khan Isor agete dangor pap kuri kena lukai kena rakhi ase. Isor apni ke etu jaga te loi kena ahi ase. Apni ke repent hoi kena apni laga jiban bachibole karne Isor apni ke etu bhal moka di ase. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, Jesus. Hallelujah. Sob manu ekbar hath uthabo de. Let's lift up our hands and let's worship Jesus. Jisu ke worship kuribo. Isor laga atma apni ke chubo de. feel kuribo pari ase? Ekbar apni la hat namai dibo, sob manu hat namai. Hallelujah. Jisu laga morom kiman bhal. Jisu tu kiman bhal ase. Hallelujah. Jisu ke dhanyabad dibi. Jinda thaka time te Isor ke dhanyabad dibi. Muri kena cemetery te ja piche te Isor ke. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Father. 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 Spirit. Thank you, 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 Spirit. Aji rati kunba Isor la naam ucha kuribole mon ase?